Vous allez voir, en total silence. Je n'ai pas besoin de parler pour communiquer avec mon chien. Il sait exactement quoi faire et ce que j'attends de lui. Ce qui me permet que dans des zones hyper riches, hyper denses, hyper bruyantes, je peux communiquer avec lui sans avoir besoin de parler. Parce que sinon, il risque de bugger, d'avoir des difficultés à m'entendre. Alors que là, bah, ça déroule. Zéro problème de communication. Assez confort, vous voyez, il prend du plaisir.